Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi menekuni majlis ilmu berdasarkan kitab Pedoman Haji dan Umrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pada hari ini kita akan bahas sifat haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahagian kedua. Kita sudah bahas sebelum ini 5 siri mukaddimah umrah, sifat umrah Rasulullah bahagian pertama, diikuti dengan sifat umrah Rasulullah bahagian kedua, dan bahagian keempat kita telah mula pada minggu yang lalu, sifat haji Rasulullah bahagian pertama. Nah, hari ini sambungannya, sifat haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahagian kedua. Tak perlu Ustaz ulang sifat haji Rasulullah bahagian pertama. Langsung saja kita teruskan dengan sifat haji Rasulullah bahagian kedua, yaitu jenis haji yang paling afdal. Kita telah sebut sebelum ini, haji ada 3 jenis: qiran, ifrad, dan tamattu'. Qiran apabila kita lakukan haji dan umrah secara serentak dengan syarat membawa binatang sembelihan dari negeri masing-masing untuk datang ke Mekah, sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ifrad apabila niat di miqat untuk haji terlebih dahulu. Setelah selesai amalan haji baru disambung dengan umrah. Setelah selesai haji, itu namanya ifrad. Tapi apabila diawali dengan umrah di dalam bulan-bulan haji, kemudian pada tahun yang sama kita juga melakukan haji, maka haji itu namanya haji tamattu'. Bila ketiga-tiga haji itu dibanding-bandingkan, khasnya bagi kita yang berasal dari luar Mekah, luar tanah suci,
dan tidak membawa bersama binatang sembelihan, maka haji yang paling afdal adalah tamattu'. Haji tamattu'. Ini sebagaimana yang telah dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tulis di sini. Cara yang paling baik untuk muslimin dan muslimat menunaikan haji dan umrah ialah sebagaimana cara yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sesuai dengan firman Allah ayat 31 Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakan hai Muhammad kepada mereka, sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, maka kamu mesti ikut aku, kata Nabi. Dengan mengikuti aku, kamu layak mendapat kasih sayang Allah. Kamu juga layak mendapat ampunan daripada Allah. Walaupun haji yang dilakukan oleh baginda hanya sekali seumur hidupnya, balik dari haji beliau meninggal dunia. Walau baginda melakukan haji qiran, karena baginda bawa binatang sembelihan dari Madinah menuju Mekah. Tetapi bagi para sahabat yang tidak membawa binatang sembelihan bersama dari negerinya menuju ke Mekah, mereka hendaklah berniat tamattu'. Sebagaimana arahan Nabi kepada para sahabat. Ini sebagaimana kita lihat di dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sabda baginda, "Law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadiya wala ahlaltu ma'akum." Andai kata aku ada peluang lagi untuk naik haji di tahun akan datang, niscaya aku tidak akan bawa binatang sembelihan dan aku akan bertahallul sebagaimana kamu bertahallul, yakni setelah selesai umrah, tawaf, sa'i, tahallul. Itu maknanya mendahulukan umrah. Bila mendahulukan umrah namanya tamattu'. Oleh sebab itu ada yang berpendapat haji yang paling afdal adalah ifrad. Kurang tepat. Dia bercanggah dengan hadis Nabi. Oh, mau ikut Nabi buat kiran juga kurang tepat. Khasnya bagi orang Nusantara. Sebab kita tidak bawa bersama binatang sembelihan dari negeri kita. Nah, sekarang penjelasan. Kita combine ayat tadi dengan hadis Nabi. Pertama sekali, apa dia penjelasan atau pencerahan? Jika muslimin muslimat buat umrah di dalam bulan haji. Kita dah jelaskan bulan haji itu ada 3 bulan. Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Andai kata seseorang itu melakukan umrah dalam bulan-bulan haji, umpamanya bulan Syawal, lalu dia berazam untuk melakukan haji di tahun yang sama, maka dia tidak ada pilihan kecuali buat haji tamattu'. Apa sebab? Sebab dia sudah buat umrah dalam bulan haji, yaitu buat umrah dalam bulan Syawal.
Bulan Syawal itu salah satu bulan haji. Kecuali orang-orang yang berpuasa 10 terakhir di Mekah, kemudian balik 5 Syawal. 5 Syawal dah masuk bulan haji. Lalu dia tidak ada berniat langsung untuk overstay, untuk stay sampai hari Tarwiyah. Tak ada bercadang. Malah dia bercadang ingin balik ke negeri masing-masing. Terhadap mereka, walaupun sudah buat umrah dalam bulan haji, iaitu 5 Syawal, karena tidak ada azam untuk buat haji, nah, kepada mereka tidak tertakluk. Sebab mereka tidak buat haji. Tapi bagi mereka yang sudah terlanjur buat umrah dalam bulan haji, termasuk bulan Syawal, lalu stay di tanah suci, karena tidak buat haji, bagi mereka no choice, kecuali mesti buat haji tamattu. Kalau ditanya mengapa? Karena Anda telah buat umrah dalam bulan haji. Demikian kesimpulan yang dapat kita ambil daripada hadis di atas. Nah, sekarang kita berpindah terhadap wanita yang haid atau nifas. Bagaimana sepatutnya mereka bersikap apabila mereka sudah niat untuk tamattu, tetapi belum sempat lagi tawaf umrah, mereka kedatangan haid atau nifas. Mereka ketika itu tidak boleh tawaf. Sebab salah satu syarat sah tawaf mesti suci dari hadas besar dan hadas kecil. Mereka mesti mandi bila dah selesai haidnya untuk tawaf. Mereka juga mesti beruduk. Itu syarat sah. Tidak sah tawaf dalam keadaan haid. Jangankan dalam keadaan haid, tidak sah bagi orang yang tidak beruduk untuk tawaf. Jadi macam mana Pak Ustaz? Wanita tersebut mesti bersikap. Andai kata kedatangan mereka ke tanah suci sudah dekat dengan hari Tarwiyah, dekat dengan hari wukuf, sampai hari Tarwiyah 8 hari bulan atau 9 hari bulan masih belum lagi bersih dari haidnya. Sedangkan di miqat dia telah niat tamattu untuk buat umrah dulu. Tapi tak boleh. Karena tak boleh tawaf. Nah, ketika itu hendaklah dia robah niatnya menjadi qiran. Menjadi qiran, yaitu niat serentak haji dan umrah. Walaupun mereka tidak bawa binatang sembelihan. Walau ini satu lagi di antara penyebab mengapa perlu buat qiran, yaitu wanita yang kedatangan haid
sampai di tanah suci, haidnya tidak lagi kering, sedangkan kedatangannya sudah dekat dengan hari wukuf, masih lagi belum bersih. Nah, ketika itu hendaklah dia pada hari tarwiyah berniat untuk haji, cukup dari hotelnya. Itu maknanya dia merubah niatnya. Boleh hukumnya. Sebab perkara ini pernah berlaku pada isteri kesayangan baginda, yaitu Siti Aisyah radhiyallahu anha. Beliau menangis sesampainya di Mekah. Dari Madinah, orang lain buat tawaf, Aisyah tidak boleh sebab kedatangan haid. Lalu Aisyah menangis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Mengapa kamu menangis, Aisyah?" "Haidku masih belum kering, ya Rasulullah. Yang lain-lain sudah tawaf, malah sa'i tahallul. Aku tidak boleh tawaf sebab aku masih lagi menanggung haid." Coba dengar nasihat Nabi. Kata Nabi, "If'ali ma yaf'alul hajj, ghaira anna alla tatufil bait hatta tathuri." Tak usah bimbang, Aisyah. Karena hari tarwiyah sudah dekat untuk ke ukuf. Kamu berniat saja nanti serentak haji dan umrah, yaitu qiran. Padahal sebagaimana kita sama-sama maklum, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh para sahabat, termasuk isteri baginda, supaya buat tamattu, karena mereka tidak bawa binatang sembelihan dari Madinah, termasuk Aisyah. Yang bawa selain Nabi, termasuk juga dua sahabat, yaitu Sayyidina Ali dan Muaz. Mereka buat qiran. Sedangkan sahabat-sahabat yang lain, mereka digalakkan oleh Nabi karena tidak bawa binatang sembelihan agar buat tamattu. Nah, sesampainya di Madinah pula, Aisyah menangis. Ditanya oleh baginda, "Mengapa menangis?" "Saya kedatangan haid, ya Rasulullah." Rasulullah hanya berpesan, "Buatlah olehmu, hai Aisyah, apa yang dilakukan oleh jemaah haji dan umrah, kecuali tawaf. Kamu jangan tawaf di Ka'bah sehingga kamu suci." Akhirnya, karena masanya sudah dekat dengan waktu wukuf, Aisyah berniat qiran. Demikian penjelasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini Ustaz ada sebut di sini. Aisyah yang terlalu sedih dihibur oleh Nabi dengan hadis riwayat Imam Ahmad. Apa kata Nabi? "Oh, jangan bersedih Aisyah karena kedatangan haid. Itu di luar kemampuan kita." Kata Nabi, "Inna hadza amrun katabahu Allahu ala banati Adam." Sesungguhnya perkara ini, yaitu kedatangan haid, telah ditetapkan oleh Allah ke atas wanita daripada anak cucu Adam.
Laki-laki tidak ada haid, wanita saja. Oleh itu, apa kata Nabi? Oleh itu, mandilah kamu. Walaupun kamu tidak dapat tawaf. Mandilah kamu dan berihramlah dengan ihram haji. Kemudian lakukanlah haji dan buatlah apa yang diperbuat oleh jemaah haji yang lain. Wukuf di Arafah, bermalam di Mina, melontar jamarat, sa'i, buatkanlah. Exactly macam jemaah haji lain yang buat. Hanya saja, kamu jangan tawaf dulu, mengelilingi Ka'bah. Dan kamu jangan melakukan salat. Lalu Aisyah radhiyallahu anha pun melakukan nasihat Rasul sallallahu alaihi wasallam itu. Allahu akbar. Allahu akbar. Lihat berapa banyak kaum wanita yang bingung bila terjadi perkara ini. Tapi susah hati dan kebingungan itu sirna, terlepas dari orang yang ada ilmu. Ini dan namanya ilmu. Nasihat dari Nabi kepada isteri kesayangannya Aisyah. Nasihat itu bukan khas untuk Aisyah, juga untuk semua wanita yang menghadapi persoalan yang sama. Bila dah berniat tetapi ternyata kedatangan haid. Malah Aisyah ketika itu disuruh niat oleh Rasulullah walaupun belum lagi selesai umrah. Sebelum pergi ke Arafah, berniat untuk buat haji qiran, iaitu serentak antara haji dengan umrah. Pengajaran yang dapat diambil dari ayat, dari hadis-hadis di atas. Pertama, bagi wanita yang kedatangan haid atau nifas, setelah dia berniat ihram, sedangkan dia belum lagi melakukan tawaf, maka dia dilarang melakukan tawaf dan mesti menunggu sehingga suci. Nah, andai kata sucinya sebelum pergi ke Arafah untuk wukuf, maksudnya sebelum hari Tarwiyah dah suci, hendaklah dia mandi, kemudian dia tawaf dan sa'i. Hendaklah dia suci daripada hadas besar dan hadas kecil. Itu andai kata suci sebelum hari Tarwiyah. Yang kedua, jika wanita tersebut lalu wanita tersebut suci, lalu mandi sebelum hari Tarwiyah, maka hendaklah segera tawaf, sa'i dan tahallul. Maknanya dia masih boleh lagi meneruskan niat tamattu'nya. Sebab dia suci sebelum hari Tarwiyah. Tetapi apabila sampai hari Tarwiyah masih lagi belum suci, dia jangan tawaf. Sebab tawaf mesti suci dari haid dan suci daripada hadas kecil, iaitu uduk. Itu pelajaran yang pertama. Yang kedua, bila suci sebelum hari Tarwiyah,
dia hendaklah mandi, hendaklah dia tawaf, sa'i dan tahallul. Selesai umrahnya. Itu bila sucinya atau bersihnya atau kering haidnya sebelum pergi ke Arafah. Pengajaran yang ketiga. Tetapi jika sampai hari Tarwiyah, iaitu 8 hari bulan Zulhijjah, dia masih belum suci dari haid dan nifas, maka hendaklah dia berihram haji dari tempat penginapan masing-masing dan selanjutnya menuju ke Mina yang disebut dengan Haji Qiran. Haji Qiran maknanya serentak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik hajjan wa umratan. Haji dan umrah sekali serentak. Dan yang keempat, dia boleh melakukan semua amalan haji, mabit di Mina, wukuf di Arafah, melontar jamarat, sa'i, semuanya boleh, sebab semua itu tidak memerlukan suci dari hadas besar dan hadas kecil. Hanya saja yang dia tidak buat dan mesti dia delay adalah tawafnya. Semua amalan haji boleh dilakukan sebagaimana yang disebut oleh Nabi kepada Siti Aisyah, kecuali tawaf dan salat saja yang tak boleh. Okey. Nah, sekarang kita berpindah lagi ke bahagian yang terakhir untuk sesi yang kedua ini, membuat syarat ketika ihram. Banyak orang bertanya, apa maksudnya Pak Ustaz? Dan apa faedahnya membuat syarat ketika kita ihram? Tadi kita dah sebut, sampai di miqat makani, selain memakai ihram, kita juga mesti berniat untuk buat haji jenis yang mana satu, qiran, ifrad atau tamattu. Tapi ketika berniat haji tersebut atau berniat umrah tersebut, kita digalakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya membuat pensyaratan. Ini dia maksudnya. Jika seseorang yang berihram ingin berniat ihram sampai di miqat, hanya saja dia merasa bimbang atau tidak yakin dapat menunaikan haji atau umrahnya, dia bimbang atas sebab-sebab tertentu. Mungkin karena sakit, mungkin karena dihalang oleh pihak musuh, atau sebab-sebab yang lain. Mungkin haid juga yang berterus-terusan, melebihi daripada yang diingat. Itu semua penghalang-penghalang untuk melakukan umrah atau haji. Maka dia digalakkan oleh agama membuat syarat ketika berihram, yaitu dengan ucapan, bahasa kita pun boleh. Seandainya saya ditahan oleh suatu halangan,
dalam perjalanan menuju haji atau umrah. Saya akan bertahallul di mana saja saya ditahan atau tertahan itu. Seandainya saya terhalang untuk meneruskan urusan haji, maka saya akan bertahallul tempat saya terhalang tersebut. Nah, jenis-jenis halangan itu barangkali karena sakit. Landing saja di Jeddah. Ada orang kesayangan meninggal dunia. Terpaksa berpatah balik. Kalau itu dianggap suatu halangan. Maka kita ketika membuat syarat itu, saya akan bertahallul di mana tempat saya terhalang. Jika ditanya, boleh tak berbuat demikian Pak Ustaz? Boleh. Sebab agama Islam agama dalil. Bukan ikut-ikutan. Nah, bila ditanya apa dalilnya Pak Ustaz? Ini dia. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Amalan ini berdasarkan hadis yang diberitakan oleh Duba'ah binti Az-Zubair yang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang wanita bertanya kepada Rasul. Namanya Duba'ah binti Az-Zubair. Apa bentuk pertanyaannya? Ya Rasulullah, sesungguhnya saya ingin mengerjakan haji, tetapi saya merasa ragu-ragu tentang kesanggupan saya. Tak disebut di sini apa yang beliau ragukan. Tetapi secara tersurat, maknanya beliau tidak yakin beliau dapat meneruskan ibadat haji. Apa yang patut saya buat ya Rasulullah? Sedangkan saya bimbang, tidak begitu yakin dapat menunaikan ibadat haji. Coba dengar apa kata Nabi. Hujji washtariti anna mahalli haitsu habastani. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Apa kata Nabi? Teruskanlah niat hajimu dan buatlah syarat atau andaian bahwa tempat tahallulku adalah di mana saja tempat aku mendapat halangan. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ini yang Ustaz selalu sebut-sebut. Dalil hujjah dari Nabi yang sahih membuat kita yakin dan tidak ragu-ragu. Walaupun banyak orang cakap tak boleh, tak boleh, tak boleh. Nah sekarang tinggal pilih. Tidak percaya cakap orang ke atau tidak percaya cakap Rasul. Segala perkara-perkara tentang ibadat yang Nabi katakan itu meyakinkan. Sebab Allah berfirman dalam ayat 3 dan 4 surat An-Najmi, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Tidaklah Nabi bercakap berdasarkan hawa nafsunya,
Tapi semua ucapan Nabi adalah wahyu. Di sini kelebihannya ilmu. Faedah membuat syarat ketika ihram. Apa faedahnya? Ialah jika seseorang yang berihram itu menghadapi perkara yang boleh menghalangnya daripada menyempurnakan ibadat haji, disebabkan oleh sakit, dihalang oleh musuh, atau sebab-sebab yang lain, maka dibolehkan dia bertahallul di tempat itu. Tak semestinya ketika berada di Mekah. Di tempat itu saja tempat dia terhalang, dia boleh bertahallul di tempat dia menghadapi halangan itu. Dan dia tidak dikenakan tindakan hukum melanggar pantang larang ihram, dan dia tidak perlu membayar dam dan sebagainya. Tak payah. Hadirin dan hadirat, apabila kita naik haji, kita ada ilmu semacam ini, membuat kita happy, yakin. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut dalam satu kuliah, fitnah yang selalu menimpa manusia ada dua. Ingat selalu, ada dua. Pertama namanya fitnah syahwat. Yang kedua fitnah syubhat. Penyebab seseorang ditimpa fitnah syahwat karena terlalu ikut hawa nafsu. Syahwat, hawa nafsu. Terlalu ikut nafsu seks, akhirnya mencari pelacur, lesbian, homoseksual. Itu maknanya dia dilanda oleh fitnah syahwat. Nafsu memperturutkan ingin kaya cepat, lalu rasuah. Itu maknanya dia sudah dilanda oleh fitnah syahwat. Tetapi fitnah yang satu lagi, fitnah syubhat, fitnah ragu-ragu, tak sure, tak pasti. Penyebabnya adalah qillatul ilmi, karena kecetekan ilmu, karena kedangkalan ilmu, karena jahil. Bahasa kasarnya karena jahil. Karena jahil, tak tahu, semuanya pakai agak-agak, tak pasti. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu, tak sempurna rasanya kalau kita hanya sebut penyebab seseorang ditimpa fitnah syahwat dan syubhat tanpa kita beri solusi, cara untuk mengatasinya, baru sempurna. Nah, apa dia cara untuk mengatasi fitnah syahwat, Pak Ustaz? Jawabnya, cara untuk mengatasi fitnah syahwat adalah sabar. Sabar maknanya menahan. Ketika berada di Bangkok, sana mudah dapat pelacur. Ada hasrat, duit pun banyak, jauh daripada orang yang disegani. Lalu kita tahan. Hasrat itu kita tahan. Akhirnya tak jadi berzina. Nafsu ingin segera kaya dengan cepat. Ada peluang untuk rasuah.
lalu kita tahan, tak jadi rasuah. Itu maknanya cara merawat fitnah syahwat adalah sabar. Dan cara merawat fitnah syubhat adalah yakin. Kalau kita dah yakin, tak timbul adanya syubhat, samar-samar itu tak timbul. Cuma yang perlu diingat, keyakinan tidak boleh muncul secara tiba-tiba. Tak, impossible. Dia mesti belajar. Yakin baru kita perolehi bila ada ilmu, dan ilmu baru ada bila belajar. Nah sekarang malas belajar, walaupun kelas online. Tak perlu pergi ke mana-mana, cukup tekan button saja, dapat pelajaran. Pun malas. Bila malas, tak ada ilmu. Bila tak ada ilmu, orang inilah yang paling mudah diserang oleh penyakit yang dipanggil fitnah syubhat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Ustaz kira cukup sampai di sini bahagian kedua sifat haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah minggu hadapan kita sambung sifat haji Rasulullah bahagian yang ketiga. Ustaz sengaja buat perlahan-perlahan supaya kita mudah faham. Bagi jemaah haji, bagi saudara mara kita yang akan pergi haji tahun ini, jangan lupa share video ini atau YouTube ini kepada mereka. Share. Mudah-mudahan kita juga akan mendapat ganjaran bila cara mereka melakukan umrah dan haji ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebelum Ustaz jawab beberapa pertanyaan, kalau tak salah ada 6-7 pertanyaan pada pagi ini, Ustaz akan coba supaya buat atau jawab sesingkat mungkin, sebab ada 6 pertanyaan. Pak Ustaz, pertama sekali, bolehkah Pak Ustaz orang yang salat duduk menjadi imam untuk ahli keluarganya? Ahli keluarganya menjadi makmum, cuma dia tak mampu untuk berdiri. Suami umpamanya. Jawabnya boleh. Sebab syarat untuk jadi imam, pertama, bila makmumnya terdiri daripada wanita, dan laki-laki, imam mesti seorang laki-laki. Tak boleh suami di belakang, isteri menjadi imam. Tak boleh. Begitu ketetapan dalam agama. Syarat menjadi imam mesti baik bacaannya. Bukan masalah boleh berdiri, tak boleh duduk, bukan itu syaratnya. Sebab Nabi telah bersabda, barang siapa yang tidak mampu berdiri untuk salat fardu, dia boleh salat duduk. Oleh sebab itu, apabila imam duduk, makmum di belakang boleh menjadi makmum walaupun mereka berdiri. Sebab yang jadi syarat utama, yang jadi imam itu adalah mesti laki-laki,
bila yang jadi makmum itu terdiri pada laki-laki dan wanita. Yang boleh jadi imam dari kalangan wanita, boleh, tapi dengan syarat semua makmum mesti wanita. Tak boleh seorang pun laki-laki, kecuali kanak-kanak. Itu jawaban untuk soalan pertama. Pak Ustaz pernah sebut sedekah kepada ahli keluarga yang miskin lebih baik daripada bersedekah kepada orang miskin yang tidak ada hubungan kerabat. Dan Ustaz kata itu berdasarkan hadis Nabi, sedekah terhadap fakir miskin dapat satu, yaitu membantu ekonominya. Tapi sedekah kepada fakir miskin dari kalangan keluarga dapat dua. Pertama, mengatasi kemiskinannya, satu, ada nilai sedekah. Dan yang kedua, silaturrahim. Tapi Pak Ustaz, bila saya bagi kepada ahli keluarga, sedekah saya itu digunakannya hanya untuk jalan-jalan, makan-makan. Apa pandangan Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, yang disebut oleh Nabi itu orang miskin. Bukan asal keluarga, bukan. Keluarga yang miskin. Kita dapat dua. Pertama, pahala sedekah. Yang kedua, pahala silaturrahim. Bukan keluarga yang ada kemampuan. Lebih eloklah kita bagi kepada orang yang bukan keluarga tapi betul-betul miskin. Betul-betul terbantu mereka dengan sedekah kita. Malah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang paling afdal daripada keluargamu yang miskin itu untuk kamu sedekah supaya dapat dua, sedekah dan silaturahim. Yang lebih utama lagi, sudahlah keluargamu itu miskin, sama ada adik-beradik atau cousin, dia pula benci kepada kita, memusuhi kita. Nah, lebih afdal untuk kita bagi kepada keluarga kita yang miskin, yang benci kepada kita. Maksud Nabi, mudah-mudahan dengan sedekah kita membuat dia terfikir untuk tidak lagi menganiaya, mengumpat, memfitnah kita yang selama ini dia lakukan. Si fulan itu apa yang aku tak buat terhadapnya, mengumpat, fitnah, tapi dia senantiasa baik kepadaku. Nah, itu kata Nabi. Walaupun kata kita barangkali menyampah, itu kata kita. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarannya cukup cantik demi menjaga silaturrahim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apalagi poin terakhir untuk jawaban soalan yang kedua. Agama sangat suruh balas kejahatan orang dengan kebaikan, dengan kemaafan. Okey. Soalan yang ketiga. Patung dan lukisan adalah sesuatu yang dilarang oleh Islam. Yes, hadisnya sahih. Antara lain, Rasulullah bersabda dalam hadis sahih, malaikat tidak akan masuk rumah yang ada patung dan yang ada anjing di dalamnya. Malaikat tak akan masuk.
siapa yang membuat patung di akhirat nanti, Allah akan suruh supaya dia hidupkan makhluk yang bernyawa itu dalam bentuk patung supaya hidup. Lalu dia tidak mampu menghidupkannya, lalu disiksa oleh Allah. Termasuk juga patung iaitu melukis. Bukan kamera ya, melukis. Baru saja kawin, pergi honeymoon, pergi ke Medan ke Sumatera Barat ke Bali ke, lalu di sana banyak yang melukis. Kita berdua dilukis dengan lukisan minyak. Kata Nabi, haram hukumnya. Hadis tentang melarang patung melukis, hadisnya sahih. Cuma Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu pernah menjelaskan, adapun melukis makhluk yang tidak bernyawa seperti pemandangan, pohon, buah-buahan, itu tidak mengapa. Tetapi yang dilarang ialah makhluk yang bernyawa, sama ada manusia atau binatang. Cuma persoalannya, macam mana Pak Ustaz bila patung atau gambar tersebut makhluk bernyawa tapi tidak lengkap? Nah, di sinilah para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan andai kata patung tersebut atau lukisan tersebut dibuat yang menurut adat tidak boleh hidup kalau diberi nyawa, umpamanya hanya di dada saja, sama ada manusia atau binatang, hanya kepala saja, itu tidak mengapa. Itu tidak mengapa. Begitu pandangan setengah ulama. Termasuk apalagi potret untuk kegunaan pasport atau IC, perlu ada gambar yang apabila diberi nyawa, gambar hanya sekian, memang tak boleh hidup. Itu tak mengapa. Apalagi memang ada keperluan. Selain dia juga termasuk bab darurat. Kaedah tentang darurat, ad-darurat tubihul mahzurat. Bila sampai ke peringkat darurat atau emergency, maka yang tak boleh hukumnya jadi boleh. Wallahu a'lam. Yang keempat, bacaan Al-Quran dalam bulan Ramadan memang besar fadilatnya. Cuma ada kawan berkata, bacaan Al-Quran dalam Ramadan sebaiknya kita tumpukan hanya kepada bacaan. Tak perlu kepada tafsir dan tadabbur. Tafsir dan tadabbur hanya perlu di luar Ramadan. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat. Ada setengah ulama cenderung pada pendapat ini. Ada setengah ulama lagi mengatakan tidak. Bacaan Al-Quran dalam Ramadan, di luar Ramadan adalah sama saja. Tidak memadai. Ustaz tidak kata ya, tak boleh. Tidak memadai. Hanya baca saja. Tanpa membaca tafsirannya. Tanpa tadabbur. Sebab Allah telah berfirman dalam banyak ayat, kami turunkan Al-Quran agar kamu tadabbur kandungannya. Apa makna tadabbur? Pahami maknanya.
Dalam hadis yang lain, afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubihim aqfaluha. Allah berfirman, mengapa mereka tidak tadabbur Al-Quran? Ataukah hati mereka sudah terkunci mati? Semua ini teguran-teguran terhadap orang yang baca Quran tapi tidak berusaha memahaminya. Ingat, matlamat Quran diturunkan bukan sekedar untuk dibaca. Matlamat Quran diturunkan adalah untuk dijadikan pedoman. Dan mustahil Quran dapat dijadikan pedoman bila kita tak faham tafsirannya. Namun demikian, walaupun Ustaz cenderung pada pendapat yang kedua tadi, tadabbur itu perlu, tak kira kita membacanya bulan apa, hanya saja jalan tengahnya bagi Ustaz. Bila kita dapat khatamkan Al-Quran dalam bulan Ramadan, bacaannya bagus. Quran yang terdiri daripada 30 juz. Setiap juz pula lebih kurang ada 20 muka surat, 20 halaman. Oleh sebab itu, apabila kita tadbirkan setiap hari 1 juz, karena ada 20 halaman, 20 bagi 5 waktu salat. Maknanya setiap habis salat baca 4 halaman Al-Quran. Maknanya satu hari itu kita dapat tamatkan 1 juz Al-Quran. 30 hari 30 juz. Dan pada masa yang sama juga kita coba untuk tadabbur walaupun tidak sampai 1 juz dalam 1 hari, sebagaimana yang digalakkan oleh jemaah kita dari Qatar. Paling kurang sila tadabbur juz amma selama 45 hari. Ustaz sudah kirim dalam grup tentang QR code tentang juz amma. Amalkan. Kita baca dan kita faham karena kita dengar tafsirannya setiap surah. Wallahu a'lam. Pertanyaan berikutnya, Pak Ustaz. Kawan saya, Pak Ustaz, musafir dari KL menuju ke JB. Nanti malam. Berangkat habis Isya. Maaf, berangkat habis Maghrib. Habis Maghrib, setelah selesai salat, berangkat ke KL Central untuk menuju ke JB. Pertanyaannya, boleh tak kawan saya buat jamak takdim Maghrib dan Isya 4 rakaat? Karena beliau belum lagi keluar rumah, belum lagi keluar kawasan untuk membolehkan qasar. Dia buat jamak takdim Maghrib 3, Isya 4 di rumah. Boleh tak Pak Ustaz? Jawabnya boleh. Buat jamak ketika kita akan bepergian di rumah dibolehkan. Iaitu jamak saja, tak boleh qasar. Boleh. Tidak ada halangan. Sebab itu pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sila baca buku Ustaz Pedoman Musafir. Sebab kebolehan jamak
Satu di antaranya adalah safar, traveling. Dan terakhir pertanyaannya, Pak Ustaz, surah Al-Mulk ayat 2. Boleh tak dikatakan sebagai tafsiran surat Al-Kahfi ayat yang ke-20? Maaf, surat Al-Kahfi ayat yang ke-20. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Al-Kahfi ayat 20. Object effect. Copy trading and copy professional trader. Maaf, Ustaz ingin tengok ayat yang ke-20 dari surat Al-Kahfi. Surat Al-Kahfi ayat yang ke-20. Subhanallah. Surat Al-Kahfi ayat 20. Innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idzan abada. Artinya, sesungguhnya jika mereka dapat mengetahui tempatmu, niscaya mereka akan melempar kamu dengan batu atau memaksamu kembali kepada agama mereka. Dan jika demikian, niscaya kamu tidak akan beruntung selama-lamanya. Sedangkan ayat 2 dari surat Al-Mulk, Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang telah mematikan dan menghidupkan kamu untuk menguji kamu. Siapa di antara kamu yang paling baik amalnya? Bagi Ustaz, yang paling dekat ayat 2 Al-Mulk ini adalah dengan ayat 7 dari surat Al-Kahfi. Dia senada sebagaimana firman Allah, Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Dia adalah penafsiran daripada ayat 3 dari surat At-Taghabun.
kami turunkan Al-Quran itu fi lailatin mubarakah, pada malam yang penuh berkat. Apa maksud malam yang penuh berkat itu? Ditafsirkan oleh ayat Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Malam yang berkat itu adalah malam Lailatul Qadar. Kita berdoa mudah-mudahan kita diberi oleh Allah taufik untuk mendapat Lailatul Qadar pada bulan Ramadan yang akan datang. Seperti tafsiran dari surat Al-Fatihah, Maliki Yaumiddin, Allah itu raja pada hari pembalasan. Ditafsirkan oleh ayat yang terakhir dari surat Al-Infitar, Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzin lillah. Hari pembalasan itu, kata Allah, tafsirannya pada ayat terakhir surat Al-Infitar, yaitu hari satu diri tidak boleh bantu diri yang lain walau sedikit. Segala urusan di hari itu terletak hanya di tangan Allah. Itu ada kaitannya. Sebagaimana kaitan Siratal Mustaqim dengan ayat berikutnya, Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan yang lurus itu adalah jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat ke atas mereka. Kita kabur lagi, siapa orang-orang yang telah Allah beri nikmat? Allah tafsir pada ayat 69 dari surat An-Nisa, yaitu minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Orang yang telah mendapat nikmat dan merekalah yang berada di atas jalan yang lurus ialah nabi, siddiq, syuhada dan salihin. Itu sebabnya ingin menjadi orang yang berada di atas jalan yang lurus, setiap kita mesti berusaha ikut Nabi, ikut Abu Bakar, ikut Umar, Osman dan Ali, karena ketiga-tiganya mati syahid dibunuh ketika menjalani tugas kekhalifahan. Baru yang keempat orang-orang saleh. Jadi bagi Ustaz, memang ada kaitannya antara ayat 2 surat Al-Mulk dengan surat Al-Kahfi, tapi ayat yang ke-7 bukan ayat 20. Tapi tak apa, nanti Ustaz akan lihat lagi. Sebab kedekatan ayat 2 Al-Mulk dengan ayat 7 Al-Kahfi sama betul. Al-Mulk mengatakan allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang telah menjadikan mati dan hidup semata-mata untuk menguji kamu, mana di antara kamu yang paling baik amalnya. Paling baik amalnya. Apa Allah kata dalam surat Al-Kahfi ayat 7? Inna ja'alna ma fil ardi, inna ja'alna 'alal ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa inna ja'alna ma fil ardi zinatan laha. Dan kami jadikan apa saja yang ada di atas muka bumi sebagai perhiasan bagi bumi. Apa saja yang Allah cipta di atas muka bumi, Allah kata sebagai perhiasan di atas muka bumi. Adanya Twin Tower, adanya KLCC, adanya Kingdom Tower di Jeddah, adanya Burj Tower di Dubai, adanya pohon-pohonan, adanya gunung ganang, adanya sawah ladang, semuanya itu adalah perhiasan. Dan bila disebut perhiasan, ia memberi isyarat hanya bersifat sementara, tidak kekal. Apa saja, termasuk diri kita, termasuk rumah kita, termasuk kereta kita, termasuk kebun kita. Zinatan laha,
Untuk apa itu semua dilakukan atau dibuat oleh Allah? Linabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji kamu mana di antara kamu yang paling baik amalnya. Senada dengan ayat 2. Liyabluwakum, ayat 2, untuk Allah uji siapa di antara kamu yang paling baik amalnya. Sama ada Allah jadikan mati atau hidup, hidup atau mati. Ia sama dengan tujuan Allah mencipta apa saja di atas muka bumi untuk menguji kamu, mana di antara kamu yang paling baik amalnya. Cuma komen Imam Ibnu Katsir, Allah tidak sebut dalam kedua-dua ayat itu, liyabluwakum ayyukum aktsaru amala. Allah tidak sebut untuk menguji kamu, mana di antara kamu yang paling banyak amalnya. Bukan banyak, tapi paling baik. Beza banyak dengan baik. Tak ada guna amal yang banyak tapi tidak baik. Syarat amal yang baik, pertama, hendaklah dia lakukan ikhlas lillahi ta'ala, tauhidnya tanpa bercampur syirik, walau syirik kecil. Satu. Yang kedua, ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya amal yang baik, yang selanjutnya diterima oleh Allah dan layak mendapat ganjaran berganda di akhirat nanti. Bukan sekedar banyak. Itu sebabnya kata Nabi, kata salafus saleh. Apa kata salafus saleh? Al-amalul qalilu ala sunnah khairun minal amalil katsiri alal bid'ah. Amal yang sedikit tapi ikut sunnah Nabi, khairun, better, itu adalah lebih baik walau sedikit. Tapi amalan itu ikut sunnah Nabi lebih baik daripada amal yang banyak yang dicampur baur dengan bid'ah. Amal yang direka-reka yang tidak ada sumber dari Nabi. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan jangan lupa petang nanti jam 5.30 ada kelas akidah yang akan membahas tentang jenis-jenis syirik. Sama ada syirik besar atau syirik kecil. Nanti petang jam 5.30. Cukup sampai di sini dulu. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar tentang sifat haji Rasulullah bahagian kedua. Sungguh banyak perkara-perkara yang selama ini kami tidak tahu. Tapi alhamdulillah kami mulai yakin. Sebab segala yang disampaikan pada pagi ini semuanya ada dalil daripadamu ya Rasulullah, daripada Rasulmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama ada tentang jenis haji manakah yang lebih afdal, tentang kebolehan menukar niat, tentang kebolehan membuat syarat ketika berniat haji karena kebimbangan tidak dapat melangsungkannya atas sebab-sebab tertentu. Oleh sebab itu, ya Allah, tambahlah kami ilmu-ilmu agama berasaskan Al-Quran dan Sunnah Nabi, supaya kami menjadi orang yang yakin, sehingga kami tidak dilanda oleh fitnah syubhat yang disebabkan oleh karena kejahilan. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik.
Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.